Olá, kolega sira, benvindu fila fali mai iha ha'u-nia kanál de YouTube. Hasoru malu fila fali ho ha'u, Titi da Silva. Ba imi sira ne'ebé mak seidauk koñese, benvindu mai ha'u-nia kanál, ha'u-nia naran Titi da Silva. Ba vídeo ohin loron, ha'u atu halo makeup tutorial ida ne'ebé mak simple, yet elegant, atu bá asiste acara or eventu ruma, ka festa ruma ne'ebé mak halo iha tempu loron. Hanesan kolega sira haree, iha ha'u-nia eye makeup ohin loron ne'e, ha'u la halo something dramatic, maibé ha'u halo something soft, uza pink eyeshadow, i depois pink shimmer, i ikus liu ha'u aumenta ho glitter uitoan, i mai iha ha'u-nia bottom of my lash line, ha'u uza pencil liner ne'ebé mak kór xokolate, i depois ha'u tau ho eyelashes ne'ebé maka mihis, i good to go. Jadi, kolega sira, se karik imi atu haree oinsá ha'u achieve makeup look ida-ne'e, just please keep on watching. Oke guys, ba primer ne'ebé ha'u uza, ha'u uza The Benefit Porefessional Primer. Ha'u tau mai iha ha'u-nia rantos, hasan keixu ho inus. Tanba ida-ne'e mak baibain easy liu atu get oily. Oke, ba foundation, ha'u uza The L'Oreal Infallible 24 Hour Fresh Wear Foundation. Depois ha'u tau mai iha ha'u-nia oin. And then ho sponge, ha'u blend. Ba concealer ne'ebé maka ha'u uza, ha'u uza Maybelline Fit Me Concealer, ida-ne'e nia shade medium. Ha'u tau mai iha ha'u-nia matan. Ha'u tau mai ne'e. Tau mai ne'e, i tau mai ne'e. I depois ho sponge nia tip ida-ne'e, ha'u blend. I ba setting under eye concealer, ha'u uza RCMA translucent setting powder. Ha'u lakohi atu baking ya guys, jadi ida-ne'e ha'u hanesan set de'it nia. Depois ha'u langsung dust off. Tanba again, festa loron, jadi lalika terlalu makeup barak. Oke, ha'u setting ona ha'u-nia concealer, i depois atu set mai iha ha'u-nia oin seluk-seluk, ha'u uza MAC Studio Fix Plus, ida-ne'e nia shade NC24 atau NC, ya, NC24. Sorry, ha'u uza NC42 atau NC42. Uza ho brush. Ha'u set the rest of my face. Ba eyeshadow palette, ha'u uza The Naked Cherry Palette, ha'u foti shade ida-ne'e, ida-ne'e naran Juicy, sai hanesan ha'u-nia transition shade. Depois ha'u tau mai iha ha'u-nia crease. Again guys, tanba festa loron, jadi ita atu halo ita-nia makeup sesimpel mungkin. Maibé sebenarnya ida-ne'e opsional, maibé ba ha'u prefere liu buat ida ne'ebé mak simpel, maibé kelihatan elegan, wainhira ha'u partisipa iha eventu ruma iha loron, ou festa ruma iha loron. I depois, next shade, ha'u foti shade Feels ho Devil, atu blend hamutuk, atu nune'e bele tau iha ha'u-nia outer V of my eye. Next, ho brush ne'ebé mak hanesan, ha'u foti shade ida-ne'e, ida-ne'e naran Privacy. Foti uitoan de'it, i depois ha'u tau nafatin mai iha ha'u-nia outer V. Para hanesan atu, hanesan, para hanesan atu be lebih kentara ho shade ida antes ha'u uza ba ne'e. Be tau uitoan de'it, guys, labele tau barak-barak. Oke, depois de hotu tiha, ha'u uza de'it ho ha'u-nia liman, ha'u foti shade ida-ne'e, ida-ne'e naran Bang Bang, Bang Bang, Bang Bang. I ha'u tau mai iha ha'u-nia liman, depois ha'u tap mai iha ha'u-nia lid. Hanesan imi hotu haree. Depois de ha'u tau shimmer mai ha'u-nia eyelid, ha'u atu pop up liután ho shimmer ida ohin ne'e, entaun ha'u uza Stila glitter, ida-ne'e ninia kór Kitten Karma. And then ha'u halo liner ho YOO eyeliner. And the next, ha'u curl ha'u-nia lashes. Depois mascara. I depois next, ha'u tau false lashes. False lashes lakohi tau mahar-mahar, ha'u tau mihis hanesan ne'e de'it, guys. Mata fulun hotu ona, jadi agora ha'u atu tau fali eyeshadow uitoan mai iha ha'u-nia matan okos. Ha'u go back fila fali ba iha shade ida Privacy ida-ne'e. I depois ha'u tau iha ha'u-nia outer corner of my eye. I depois tau eyeliner bele kór metan, ou bele mós kór coklat. Maibé agora daudaun ha'u uza ne'e ne'e, kór coklat, ha'u tau mai iha ha'u-nia lower lash line. Depois, ho maskara, ha'u tau mai iha eyelashes ida okos ne'e, matan okos ne'e. Te hotu ona, ha'u atu tau ha'u-nia bronzer, ha'u-nia blush, no ha'u-nia makeup sira seluk tan, i depois ha'u sei fila fali mai. Ya, kolega sira, ha'u sente ida-ne'e kompleta ona ha'u-nia makeup tutorial ohin loron. Obrigada barak tebetebes ba kolega sira ne'ebé maka asiste ona ha'u-nia vídeo ida-ne'e to'o hotu. By the way, iha loron hira liubá, ha'u hetan 2000 subscriber iha ha'u-nia YouTube channel. Obrigada barak tebetebes dala ida tan ba kolega sira-nia suporta. Ha'u espera katak ho ha'u-nia konten sira-ne'e kolega sira bele enjoy. No mós, ha'u espera katak iha futuru oin mai ha'u sei bele halo konten barak no di'ak liután. I ha'u mós espera katak kolega sira sei la baruk atu asiste nafatin ha'u-nia makeup tutorial iha ha'u-nia kanál de YouTube. Obrigada barak tebetebes ba kolega sira hotu, keta haluha like vídeo ida-ne'e, komen iha okos oinsá imi-nia hanoin kona-ba ha'u-nia makeup look ida-ne'e, imi gosta ka lae? Please komen iha okos, ha'u hakarak hatene. I other than that, keta haluha subscribe nafatin mai ha'u-nia channel, hit the notification bell, atu nune'e wainhira ha'u kuandu upload vídeo foun, kolega sira bele get notified. I ya, ha'u sente hanesan ne'e de'it ona. Obrigada barak tebetebes dala ida tan ba kolega sira hotu. Obrigada, obrigada, obrigada. Ita sei hasoru malu fila fali iha ha'u-nia next video. Bye, guys!